4. Petunjuk Allah SWT di masa remaja Kiai Haji Muhammad Zaini Abdul Ghani pernah bermimpi bertemu dengan Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husin, dua cucu Rasulullah SAW, dan keduanya masing-masing membawakan pakaian dan memakaikannya kepada beliau Kiai Haji Muhammad Zaini Abdul Ghani, dilengkapi dengan surban dan berbagai pakaian lainnya, dan ketika itu beliau diberi gelar Zainal Abidin, perhiasan para ahli ibadah. Sesudah dewasa tampaklah kebesaran dan keutamaan beliau dalam berbagai hal. Banyak orang yang datang belajar kepada beliau. Para habaib senior, ulama, guru, bahkan guru yang pernah mengajar beliau sekalipun. Beliau adalah seorang ulama yang mengumpulkan antara syariat, tarikat, dan hakikat. Beliau pun adalah seorang yang hafal Al-Quran serta tafsirnya, yaitu tafsir Al-Jalalain. 5. Sangat sayang kepada orang tua dan keluarga serta bimbingan sang paman yang sangat berpengaruh pendidikan yang diberikan oleh paman beliau Kiai Haji Seman Mulia sangat berpengaruh dalam dirinya. Selain mengajar beliau di sekolah, paman beliau juga membawa beliau kepada ulama-ulama lainnya yang mempunyai keahlian khusus dan mengantar beliau langsung baik di Kalimantan maupun di luar Kalimantan, untuk mendalami tafsir dan hadits. Beliau dibawa kepada Asy-Syaikh Syahrani Arif sekalipun Kiai Haji Seman Mulia sebagai pagar semua bidang keilmuan, namun sifat rendah hati beliau, tawadu, itulah yang tertanam dalam diri beliau yang memberi pengaruh pada diri Kiai Haji Muhammad Zaini Abdul Ghani. Pernah suatu ketika beliau ingin bermain seperti anak-anak lainnya, beliau bersama teman yang biasa menemani beliau, pergi ke pasar. Namun apa yang terjadi ketika tiba di pintu gerbang pasar, beliau melihat paman beliau dan menyuruh untuk pulang, sedang teman beliau itu tidak melihat adanya sang paman. Dan beliau pun langsung pulang ke rumah. Beliau, Kiai Haji Muhammad Zaini Abdul Ghani, adalah seorang yang amat berbakti kepada kedua orang tua serta paman beliau. Sehingga suatu ketika mereka sakit sedikit pun beliau tidak pernah meninggalkan meski beliau sendiri dalam keadaan sakit. 6. Keturunan, zuriyat, Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Beliau adalah seorang ulama keturunan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari yang menghidupkan kembali amalan dan tarikat Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. 7. Seorang ulama yang selalu dirindukan sifat lemah lembut, kasih sayang, ramah tamah, tidak pemarah dan pemurah sangat tampak pada diri beliau, sehingga beliau sangat disenangi oleh segenap orang, sahabat serta murid beliau. Salah satu sifat beliau yang sangat mulia adalah kalau ada orang yang tidak senang melihat keadaan beliau dan member kritikan kepada beliau, maka beliau tidak membalasnya. Semua tamu-tamu yang bertandang ke rumah beliau selalu diberi jamuan serta berbagai nasihat yang berguna. 8. Kegiatan pengajian yang selalu ramai pada hari-hari pengajian. Sekalipun tidak diundang, murid-murid yang mengikuti pengajian beliau tidak kurang dari puluhan ribu orang yang datang dari berbagai penjuru daerah di Kalimantan Selatan dan dari daerah lainnya. Itu adalah karena semata-mata karunia Allah SWT yang diberikan kepada beliau dan menjadikan beliau sebagai seorang ulama, warasatul anbiya, dan Allah telah tentukan beliau seorang yang alim lagi mulia. Karomah 1. Memunculkan buah rambutan belum musimnya. Ketika beliau masih tinggal di keraton, di mana biasanya setelah selesai pengajian atau pembacaan maulid, beliau berbincang-bincang dengan beberapa orang murid yang masih belum pulang sambil bercerita tentang orang-orang tua dahulu, yang isinya untuk dapat diambil pelajaran dalam meningkatkan amaliyah. Tiba-tiba beliau bercerita buah rambutan yang pada waktu itu masih belum musimnya. Dengan tiada disadari dan diketahui oleh yang hadir, beliau mengacungkan tangan ke belakang dan kemudian tampak di tangan beliau satu biji buah rambutan masak yang kemudian buah rambutan tersebut langsung beliau makan. 2. Meminta kepada Allah SWT menurunkan hujan pada suatu musim kemarau yang panjang, di mana hujan sudah lama tidak turun sehingga sumur-sumur sudah hampir mengering, maka cemaslah masyarakat ketika itu dan mengharap hujan akan segera turun. Melihat hal yang demikian, banyak orang yang datang kepada beliau mohon minta doa agar hujan segera turun. Kemudian beliau lalu keluar rumah dan menuju pohon pisang yang berada di dekat rumah beliau. Setelah memanjatkan doa kepada Allah SWT dan bertawasul kepada baginda Rasulullah SAW, lalu beliau goyang-goyangkan pohon pisang tersebut dan tidak lama kemudian hujan pun turun dengan derasnya. 3. Air doa Kiai Haji Muhammad Zaini Abdul Ghani. Banyak orang yang menderita sakit seperti batu ginjal, usus membusuk, anak yang tertelan jarum peniti, orang yang sedang hamil dan bayinya jungkir serta meninggal di dalam perut ibunya, yang semuanya itu menurut keterangan dokter harus dioperasi. Namun keluarga mereka meminta doa dan pertolongan kepada Kiai Haji
Muhammad Zaini Abdul Ghani, maka dengan air yang beliau berikan semuanya dapat tertolong dan sembuh tanpa operasi. Masih banyak keramat dari Kiai Haji Muhammad Zaini Abdul Ghani. Yang tersebut di atas hanya sebagian dari sekian banyaknya keramat beliau yang ditulis oleh penulis. Memang keramat ini sangat sulit untuk akal sehat kita menerimanya, namun itulah kekuasaan Allah SWT yang ditunjukkan dan diberikan kepada seorang hamba yang dikasihinya. Pesan-pesan ini ditulis beliau sekitar 20 tahun lalu, tepatnya pada 11 Jumadil Akhir 1413 meski wasiat ini ditulis dalam bahasa sederhana, namun makna yang terkandung di dalamnya sangatlah mendalam. Pesan-pesan yang sering disampaikan beliau dalam pengajian adalah, 1. Jangan bakil, yakni hendaklah jadi orang yang pemurah, karena sifat bakil adalah sifat mazmunah yang paling bandel dan tidak akan keluar sebelum sifat-sifat mazmunah lainnya keluar. Dan apabila keluar sifat bakil ini berarti sifat-sifat mazmunah lainnya sudah keluar lebih dahulu. Dan sering beliau ucapkan bahwa di pintu surga tertulis, anti haramun, ala kuli bakhilin, maksudnya pintu surga dilarang, haram dimasuki orang bakil. 2. Jangan tertipu dengan karamah-keramat, yakni dengan segala keganjilan dan keanehan, karena keramat itu adalah anugerah dan pemberian Allah SWT kepada hambanya bukan karena suatu kepandaian atau keahlian. Karena itu janganlah terlintas atau berniat untuk mendapatkan keramat dengan melakukan ibadah atau membaca wirid karena keramat yang mulia dan tinggi nilainya adalah istiqomah di dalam ibadah. 3. Kaji dan gawi maksudnya tuntut ilmu kemudian amalkan. Selain beberapa pesan di atas, Kiai Haji Muhammad Zaini Abdul Ghani juga memberi beberapa poin wasiat bagi warga Kalimantan Selatan dalam menghadapi keterpurukan dan krisis akhlak pada zaman sekarang ini. Beberapa poin wasiat tersebut adalah, selalu berpegang teguh kepada Allah SWT dan baginda Rasulullah SAW, menghormati serta menjunjung tinggi kedua orang tua dan para ulama, berbaik sangka terhadap sesama muslim, murah hati, murah harta, manis muka, jangan pernah menyakiti orang lain, mudah memaafkan kesalahan orang lain, angan saling bermusuh-musuhan, jangan tamak, rakus dan serakah, selalu yakin keselamatan itu kepada kebenaran, jangan merasa baik daripada orang lain, tiap-tiap orang yang iri, dengki, atau mau mengadu domba jangan dilayani, serahkan saja kepada Allah SWT. Beberapa hasil karya tulis Kiai Haji Muhammad Zaini Abdul Ghani, antara lain, Risalah Mubarakah dalam bahasa Arab Manaqib Asis Syekh Muhammad Saman Al-Madani dalam bahasa Arab Ar-Risalat An-Nuroniyah fi Syar'at Tawasulat As-Samaniyah, dalam bahasa Arab Nubzat min Manaqib Al-Imam Al-Masyhur bil Ustadz Al-Azam Muhammad bin Ali Ba'alwi dalam bahasa Arab.